Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang matindog po kita para sa novena kay Nuestra Señora de Peña, Francia. O Espiritu, o kaglalang sa puso mi maghero ka. Ang biyaya mo sa mutawan, ang puso mi panuaman, ang puso mi panuaman. Parampun, palaog ka na langit nun. Asin buhay, bilog niya mong idinudusay, bilog niya mong idinudusay. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Malud po kita. Kagurangnan kong Heso Kristo, Diyos na totoo, asin tawong totoo. Sa imo ako may pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Nagsusulsul ako ninudok sa buot ninhuli sa pagkakasala ko sa imo. May pagsarig sa imong pagkamaheherakon. Nagmamaot ako na dain na magkakasala giraray. Sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon kan sa mong mahal na ina. Si Maria Santissima, na nagbuot kong umawon sa gabos na aldawnin sa kong pagkabuhay, urog na ngunya na an sa kong pagpamibi. Sa kuya man na idinudulot sa iya, bilang sa mo man na ina. Amen. Pamibi sa pagpuon. Maninigong gayong mamumuto na reyna asin ina niya mong Maria, an sa imong mahamison na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga asin nakakapatakot sa infierno. Sa pagmaot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki, sa pagwaras kan kapanoanin kaligtasan, kapalainan asin mga biyaya, an isinamno sa imo kan ipinangidam ka, mga biyaya na itinaosa sa imong urog kapalad na pagkabuhay, mga kadakulaan an isinamno sa imo nin makakamhan, tabangi kaming makapaghiras kan kapanoan mo, tabangi na matawan ang nagihelang nin kaumayan, ang nagmumundo kaalingan, asin an para kasala kapatawaran, sa imong pagkaina, kami asin an mga anghel, nag-ougma asin an Santissima Trinidad, pinagmumuraway, O Maria sa muyang ina, ikami nasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan asin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kan banal na sakramento nin Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi asin sa pagdebosyon sa imo, na siring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaumay kan sa mong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan, nagaarang ako nin udok sa buot sa imo, o mahal na ina, nagaarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang uso, tanganing matala ng God sa sakuyang puso ining mga mahamison asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peña, Francia. Miibi mo kami. Nuestra Señora de Peña, Francia. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Peña, Francia. Ipamiibi mo kami. Magpamibi kita, Kiberen Maria, sa paghayag kan mga tataramon nin pakimaherak. Aman, tara Maria, pano kaning grasya, an kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa babayi gabos, asin urog pa karahay an sa imong
mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Mamumuton kong ina sa gabos na panahonin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na magin maninigo asin magin kasaro, kan sa imong mamumuto na aki. Tara Maria, pano kanin grasya, an kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karhay sa babae gabos asin urog pakarhayan sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Agihan nin mga langit no nabiyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi an sa mong mga kasalan. Tara Maria, pano kanin grasya, an kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog karahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong pagkagadanan. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampo na asin suruga kami, laban sa sugot kan sa mong mga kaiwal. Tara Maria, pano kanin grasya, an kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa babayi gapos, asin urog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Ikinabubuhay asin namumuta na aki ni Joaquin, asin ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Tara Maria, pano kanin grasya, an kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa babae gabos, asin urog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkuaman kami, sa oras nin sa imong pagkagadan, asin buksan para sa mo an mga tata nin langit. Tara Maria, pano kanin grasya, an kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa babae gabos, asin urog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Pamibi kin Nuestra Señora de Peña Francia, hilngaman kami o mahehera ko na ina, Virgen de Peña Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kahiraki man kami na minadulok sa imo, panunin pagsulsul, at tamanaan sa mong pamilya, katuod asin para surog, tabangi kami na sa imong mga devotos, sibuhay pa asin mga gadana, urog na itong nangangaiponin sa imong pagtabang, sa oras nin sa mong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan, antabayaman kami sa atubang nin sa imong mahal na aki, tanganing masurog asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayanan bilang sa imong mga deboto, na dara kan dakulang pagsarig sa imong pag-ataman. Minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Amen. Antifona. Santa Maria, surugaan mga nakikimahera ki Kristo, tabangi ang mga maluya ang isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimaherakan ang gabos na klero, hare pagbabayai ang kababaihan na namumuot sa imo, mamati ang lugod ang sa imong pagtabang nin gabos na nag-uumaw sa imo, o inang Virgen de Peña Francia. Papagkanigua o Birhen na makapag-umaw kami sa imo. Tawi kami ning kabigsikan sa pakikipaglaban sa imong mga kaiwal. Ikawalong aldaw. Mamurawayo na rina asin ina nyamong mahal, nyamong Maria, ang sa imong pagkaina, binuot kan mahal na Diyos, nagngangayo-ngayo kami sa imo nin may pagpakumbaba, asin may pagsarig sa imong pagkaina. Tabangi man na makamtan nyamo didi sa kinaban ang mga biyaya, na matao sa mo nin katuninongan, asin madara sa mo sa mga gibong kabanalan. Daimi man lugod gamiton ang mga ini sa karatan, kundi gamiton mi sa mga gawi nin pagkamuot sa kapwa asin sa pagtaonin kaumawan, sa kagurangnan na nagmamaot, na makamtan niya mo ang langit no na kamurawayan sa tabang mo, bilang ina ni Jesus, asin nin simbahan, Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Amen.
ngaran, patronanin gabi ko, hulani kaming sinasarigan. Ika ninalaoman, orog na sinasarigan, sa pagkaabot na maray sa langit ka murawayan. Di mo kami pabayaan, digdi kay ning kinaban, kundi mo kami tabangan, daing marhay nakadadatnan. O Virgen Maria mahal, di Piña Francian ngaran, patronanin gabi ko, hulani kaming sinasarigan. Minaluhod kaming unyan, sa dapan mong sinanglitan, sa Diyos ihagad man tawad kan sa mong kasalan. O Virgen Maria mahal, di Piña Francian ngaran, patronanin gabi ko, hulani kaming sinasarigan. Hinanyuga kaugmahan, an mga tingog pag-arang, ninbilog na kabikolan. O mamumuto na ina, inanyuga kami baya, madulok min pag-agha sa langit si mong daraha. O Virgen Maria mahal, di Peña Francian ngaran, patronanin gabi ko, hulani kaming sinasarigan. Maluhod po. Maguntok asin maghagad sa mahal na Diyos kan biyaya na buot makamtan sa tabang ni Virgen Maria. Di Peña Francia. Matindog po kita. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibian,
kami pamibian namin nadulok mo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibian namin nadulok mo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibian namin nadulok mo. Duhod tabi. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di imi nasabotan na asin na utoban sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatian mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka na Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Saliwat Diyos maray na aga po sa indo mga tugang, ngunyan Biyernes sa ika-24 semana sa ordinaryong panahon. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat, prayer for 11th birthday of Athena Vergara, sa kahagadan kan Vergara family. Prayer for Adolfo Rasco, sa kahagadan ni Juvie Rasco. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Prayer for petition to Our Lady of Peña Francia, sa kahagadan ni Emma Chan and family. Prayer for passing the bar exam of Dick Can Aranas family. Prayer for passing the bar exam of Michelle Can St. Jude Paris family. Special man na kahagadan kan Padua family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para kay Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para kay Felipa kan Magracia and Velasco family. Para kay Angela kan F.S. Velasco. Para kay Jose ni Nilfali and family. Para sa kalag ni na Carmen Asenestor, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para kay Carmita, dulot ni Fran, Chin, and Meg. Para kay Romeo, Canrilao, and ni Bunco family. Para kay Lourdes, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan. Para sa kalag ni na Felix, Patricia, Hilarion,
Salvacion, Gregoria, Rafael, Amaro, asin sa gabos na kalag, dulot kan Rosauro Palangka and family. Para kay Felicidad, dulot kan Baldomero Nas and family. Para sa kalag ni na Maria asin Cyril, asin sa gabos na kalag, dulot kan Asaytuno family. Para sa kalag ni na Eduardo asin Melinda, dulot ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Asin sa kalag ni na Nida asin Francisco, dulot kan Navarro family. Banwaan ng Diyos, matinug po ang gabos, asin awiton niyato ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Maugmang nagsiselebrar ngunyan na aldaw an bilog na simbahan sa Bicol. Pigsiselebrar ta po ngunyan an ikasanggatos na anibersaryo kan pagkorona ki Inang Peña Francia bilang patrona asin reyna kan mga Bicolano. Siring man nakikisumaro po kita sa bilog na simbahan, sa bilog na kinakban, dahil ngunyan iyo an memorial ninda San Andres Kim Taygon, Sarong Padi, asin si San Pablo Chong Hasang, Sarong Laiko, asin ang sa indang pag-iriba, gabus sinda martires. Punanta ang selebrasyon sa paghagad kan kapatawadan kan mahal na Diyos.
Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indong mga tugang, na ako pamili sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na nagpakanigong magpadakol nin mga aking ampon sa bilog na kinaban, asin naghimo kan dugo kan paladan na martires, si Andres asinan pag-iriba, na magin urog na mabinungang banhi nin mga Kristiyano, warasan napakusugon kami kan sa indang tabang, asin padagos na makinabang kan sa indang paarog. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon nyato an enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Kung si Kristo ipinagrurukyaw na nabuhay liwat sa mga gadan, ta daw ta nagkapirasa sa indo, nagsabi na ang mga gadan, dai mabubuhay liwat. Kung ang mga gadan dai mabubuhay liwat, dai man si Kristo nabuhay liwat. Kung si Kristo dai nabuhay liwat, sayang ang samuyang pagrukyaw, sayang man ang sa indong pagtubod. Kami nagiging mga saksi na nagputik sa atubang nin Diyos. Hulita kami nagsumpa sa atubang nin Diyos na si Kristo sa iyang binuhay liwat. Kung si Kristo da inabuhay liwat, iyaon pa kamungunyan sa indong mga kasalan. Kung siring, ang gabos na nagadan dyan ki Kristo na pahamak. Kung ang satong paglaom ki Kristo para sa nasa buhay na ini, kitaan makahirak-hirak sa gabos na tao. Alagad sa katunayan, si Kristo nabuhay liwat sa mga gadan, inot na ibinunga kan mga nagkaturog. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagdatong kan sa imong kamurawayan kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Pagdatong kan sa imong kamurawayan kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Hinanyuga kagurangnan an katanusan, himatian sa kong inagrangay, danguga an pamibi nagikan sa nguso na dainin daya. Pagdatong kan sa imong kamurawayan kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Minaapod ako sa imo, O Diyos, huli dadangugon mo ako. Kilingan sa kuan sa imong talinga, dangugaan sa kong tataramon. Ipahiling mo ang mga makangangalas mong pagkahirap, o para ligtas kan mga nagsasarig sa imo. Pagdatong kan sa imong kamurawayan kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Tagua ako sa lindong kan sa imong mga pakpak,
Alagad sa katanusan, mahihiling ko an sa imong lalawgon. Pagmata ko, mag-uugma ako sa imong atubang. Pagdatong kan sa imong kamurawayan kagurangnan, mapapano ako ning kaugmahan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus naglibot sa mga banwa, asin mga baryo. Ipinagrukyaw an marahay na bareta kan pagkahade ni Dios. Kairiban niya ang 12, asin nagkapirang mga babae na sa iyang binulong sa mga maraot na espiritu, asin mga helang. Si Maria Magdalena na pinaluwasan nin 7 demonyo. Si Juan agom ni Cusa, mayordomo ni Herodes, asin si Susana, asin dakol pang mga babae na nagtatabang kay Jesus, asin kay Riba, hali sa indang mga rugaring. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sagkod sa inta po, kayang panindugan, hining sa tuyang pagiging katoliko. Ngunyan na aldaw sa tuya pong tinatawan onra, sinda Saint Andrew Kim Taigon, Saint Paul Chong Hasang, asinan sa inda pong 101 companions. Gabos po ini sinda, ining 103, mga martir kan 1800s. Kan pagpipersigir po ang mga Kristiyano duman sa Korea. They were all canonized by Pope St. John Paul II in 1984. Anapod po sa inda, the Korean martyrs. Ining mga Koreanong martir, nabuhay po kan panahon na ang pagiging Kristiyano, pinapadusahan bilang krimen. Ang padusa duman sa Korea, pag nakuha ka bilang Kristiyanong Katoliko, kagadanan. Si Saint Andrew Kim, ang Korean niya po, Kim Taigon, ang Christian name, Andres. He is the first Korean priest. Nagbiyahe pa po siya pasiring sa China, tanganing makalaog sa seminaryo, makaadal. Maski naaram niyang, pagpabalik niya, masasakitan na siyang maglaog sa Korea, dahil nga ni bawal ang maging Katoliko, delikado ang buhay niya. Pero naghinguwa si San Andres, si Kim Taigon, tanganing mag-adal bilang padi. Ining saro pang inangaranan ta, si Saint Paul Chong, ang Korean name Chong Hasang, ang Christian name Pablo, Paul. Saro pong prominenteng lay leader, laiko, arog po nindo. Naghinguwa po siya, tanganing kan panahon na ito, makapag-imbitar siya ni dakol na mga misyonero na maglaog sa Korea, tangani na magtabang sa mga nagtatalubong Christian communities. Duwa lang sindang ninangaranan, pero bako sindang duwa lang. The Korean martyrs are 103. The remaining 101 are priests, religious, and lay people na ang mga ngaran da ita na maililista. But all of them, they organized underground Christian communities, mantang natatakot, nagkukusog buot, pasikreto sindang nagbubunyag kan mga miyembro, asin pinadanay po nindang buhay ang mga katukduan ni Kristo sa tahaw kaining pagpersigir, this great persecution of Christians in Korea. Sagkod po na pinadusahan sindagabos,
nin kagadanan, nagdusay kan buhay para sa satuyang pagtubod. Ngunyan na panahon, bako na pong arog kaiyan an political climate and religious climate duman sa Korea. Ngunyan na panahon, pag nagpa-Korea po kita, dawa ipahiling taan pagiging padi, pagiging katoliko, day po kita sasayumahan duman. Nata, salamat sa Diyos, taigwang nainot sa tuya, na nagkusog buot, naghampang, itinao ang buhay dawa sa delikadong sitwasyon. Salamat sa mga martir na nainot na nagkusog buot, asin nanindugan ki Hesu Kristo. Arog po kaini ang kagayunan kan mga martir. Sabi kan mga fathers of the church, the blood of the martyrs is the seed of the church. Pag igwada pong mga martir na nagpapabulos nin dugo, dyan po nagtatalubo ang pagtubod na Kristiyano. Kaya nga ni, day po natatakot ang simbahan na Katoliko, dawa ipagadan ninda kita. Dahil pag binalikan ta po ang history kan simbahan, kada best na ginagadan ang mga Katoliko, minadakol lugod. Nabubuan ang mga pisog, kan dugo, kan mga martir. Minadakol lugod pag ginagadan kita. Ngunyan, digdi sa Ebanghelyong nadangog ta, na baritaan taman ang manungod sa pag-iriba ni Jesus sa pagmisyon. Many times, when we read the Gospels, we always hear about the companions of Jesus, anas lalaki. Napansin po nindo, pag pinag-uulayan ang mga disipulo kan kagurangnan, puro babae ang pinag-uulayan. In this part of the Gospel that we have heard, we name some of the women, and they are equally important. Magayon na tinatawan doon ang kababaihan, dahil hilingan nindo ang simbahan ngunyan. Mas dakol po kamo. Pira lang kaming lalaki. 7. Mas dakol ang kababaihan, kamo po ang kusog kan simbahan. Kay puhan sa buton, na kan panahon na nabuhay si Jesus, the society was patriarchal. Mas tinatauanin kahalagahan ang mga lalaki. Pero si Jesus, maski kan panahon na ito, he was ahead of his time. Minimidbid niya na ang papel kan kababaihan. Ngunyan na panahon sa sinodal na simbahan, mas tinatauan nin halaga ang papel kan kababaihan sa laog kan simbahan, pati sa laog kan sosyedad. Nginaranan ta sa Ebanghelyo ngunyan, sinda Maria Magdalena, Juana, Susana, asin iba pang mga babae, na nagaataman kan mga rugaring. They take care of the properties of the church. Siguro nagpapakakan, siguro nagmamangno, nagpapagiromdom. Oy, San Pedro, Caracana, San Pablo, tama na kaiyan, Tukawi, magpahingalo. Women are important in the church. They give a feminine touch. Dahil ang mahal na Diyos, igwa pong feminine touch. God has no sexuality, no gender. Ang mga babae pong ini, nagpagalman kaibakan apostoles, itinaya man nindaan sa indang buhay para ki Jesus, siring po kan mga Koreanong martir. Magayon pong paghurup-hurupan iningon niya na aldaw, an sa indang pagiging pusoanon, they're being courageous. Ining mga santo, ining mga martir, babae man o lalaki. Makaarog daw po kita sa inda, maski na bakong arog kagabat ang satuyang sitwasyon digdi sa Pilipinas, kung sain haros gabos na tawo, Katoliko. Pero digdi sa Pilipinas, arual daw man po kitang nagahampang nin mga pagbalo kan satuyang pagkakatoliko. Halimbawa, kung paano makilaban sa kinabanon na kultura, kung paano balansihon ang trabaho asin ang pagpangadji, kung paano manindugan, miski binabastos kita kan ibang tao. Dati igwa kitang presidente na binabastos ang satuyang simbahan. Kung paano maging matinao sa kapwa, minsan kita may pagtios man. Asin kung paano magdanay sa katolikong pagtubod, dawa may mga pagsakit. We also face challenges as Catholics in our country and in our time. Ngunyan pong aldaw, tinutukduan kita kan Korean martyrs
Na ang pagsabuhay kan pagtubod is not passive. Day pwedeng nagpapabaya sana. Aktibo ang pagtubod. Pusuanon ang pagtubod. Matinao ang pagtubod. Faith has to be active. It cannot be passive. Kadaklan po sa satuya digdi, daiman po siguro magkakaigwang pribilehyo na magpabulos nin dugo para sa kagurangnan. Martyrdom is a gift. Martyrdom is a privilege that is given to a few. Salamat sa Diyos kung tawan kita kan pribilehiyong iyan na magadan para sa kagurangnan, pero kadaklan po sa satuya, daiman magiging martir. Alagad, gabus po kita igwang oportunidad na maging saksi ni Kristo aru-aldaw, to be daily witnesses, to be daily martyrs, to be daily saints sa harong, sa trabaho, sa aru-aldaw na pagkabuhay. We also are called to pour out our lives for Jesus in simple moments, in little decisions. Makaarog lugod kita sa mga Koreanong martir. Lugod, mabuhay kita, asin magadan kita para kay Kristo. Nagsasarig na dawa kagadanan, di kita maikakasuhay kay Kristo. Not even death can separate us from Jesus. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Diyos amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na makakamhan, kaugayeng hilinga ang mga dulot kan sa imong banwaan, asin warasan na sa pamibi kan palada na martires, kami man sana magin maninigong sakripisyo sa imo para sa kaligtasan kan bilog na kinaban. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli ta sa andugong pinabulos, kan paladan na mga martir, na sinda San Andres Kim Taygon, San Pablo Chong Hasang, asinan sa indang pag-iriba, sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arog ki Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan. Linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya, kaiba kan birtudes kan kalangitan, padagos kaming nagsiselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit at sindaga, panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladanan minadigdi sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan.
Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan samuyang dugo, kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mong na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na si Engracio, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, patrona asin reyna kan Bicolandia. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, ang mga Koreanong martir, asin ang gabos na santos, na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Nagsusunod ki Jesus, arualdaw, mamibi kita sa iyang mga tataramon. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga in siring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itaong samuyak ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyak. Asin haray kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan.
Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami nin katuninongan. Mga tugang uya si Jesucristo, hade kan martires. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Kagurangan an makakapalo. Sa kuyang dukhang puso. Mamibi kita. Nabasog kan kakanon nin mga makusog. Sa pagselebrar kan paladan na martires, na mapakumbabang nag-aarang kami sa imo kagurangnan, na kaming maimbod na nagdadayupot ki Kristo, maglapigot lugod sa simbahan para sa kaligtasan kan gabos, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Giraray, ngunya na aldaw maugmatang pigsiselebrar an ikasanggatos na anibersaryo kan pagkorona ki Nuestra Señora de Peña Francia bilang reyna asin patrona kan Bicolandia. At sa nahapon, kung makapanaga po kamo o kung dai sa live stream ko po kan Archdiocese of Cáceres, pati po kan Radyo Veritas Legazpi, yaon si Father Neil, si Father Kevin, asinan sa tuyang broadcasters sa diocese. Alas 4 po,
an reenactment as in grand procession, Thanksgiving dinner, at siya nabanggi, pasasalamat kan pagkorona ki ina 100 years ago, tawan tang onraan sa tuyang mahal na ina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exulis Filii Eve, a te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum valle. Ea ergo, advocata nostra, illus tuos misericordias oculos, ad nos converte. Ecce Jesum, benedictum fructum ventris tui, Nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficiem reretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi, kan mga Koreanong martir, asin ni Santa Maria, Virgen de Peña Francia, bendisyonan po kamo gabos, kan mamumuto na Diyos, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kamo sa pagkamot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva!